kagayam na imbag nga oras yung amin. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Sakbay manan ti drama, hello mampay kada Rolly Viernes kan dagiti partidos ni bakit na dita sinait Ilocosur, Yabes kan Abela family kan Virginia Lapada dita Japan. Kapadasan ni Kabsat Rafi sa napudno anagan tintay drama kastiti konana. Dir manang biyanang, nagtrabaho aki diti construction, nga maididandaniak na disgrasya, nagnerbyosak, isa nagsardengak pailang agtrabaho, kat ni bakit kulangan tagtrabaho. Jak kaya tagtrabaho iti nagtibalay mi, jak kaya taglabakan nagdalos, tamang ano ko na anda nga under di sayaak. Rogyak man nga rod, ti agsalaysay. Ay, anyamat kastuyan. Awan pa'y may suot abadon. Muring amin on. Ay na, amom ajak masangot aglaba lakay. Intun day off ko pa'y lati pa naglabak. Kan awan aramidam dito'y balay. Di si ka kumanti aglaba. Trabahom na kita. Si kangarot ti babae. Paglabaan na kiday. Ibagadan tupay ng under di sayaak. Awan ti mangibaga iti kasta. Tamo damat nga awan trabaho. Unay matikasta sa umon eh ma. Ito lang mo't nga awan trabaho. Mano ataw na nagtrabaho akiti construction. At dandani pa'y nakadisgrasya ak. Apay, awan kadimot karibangak nga ginana. Uray sumagmamanula abulan kumamay. Ay kat makamu ka. Desisyon mo dayta. Ngam napigsa ka pa imat nga trabaho. Uy, napigsaak no, napigsaak. Ngam aginana kang rudmot ah. Apay, hindi ka makawawat. Ay, ingkakit aglaban. Ay, manjak! Ibagaran tupay ng undermak. Kat di aglamang kang aglaba, tap na awan makakita kan ka. Mga alak malay ti babaununan. Anya, pangalaam ko mangay iti pagpasweldom. Ay, problema ka daytan ah. Anyat nagan mo aday, kan manutawin mo, single ka kadi, wano sa anay. May natinagan ko, sir. 28 taon kon, kan may sa nga single mom. Ah, kahit nakaamwam ngay nga kasapulan na kiti babaunan naday. Nakitak mat EJFB. Iso nga, binirok ko na ti address yo. Okay nga raw, mabalin mo ti mangruging agtrabaho. Karnay, jak kaya ti sadot ababaunan. Jak kaya ti marites, kan jak kaya ti rawat ababaunan. Ha? 3 times adilang ti pandangan di daw. Awan nagkilkilaban. Kan maminsan lang ti merinda. Ay, uwan sir. Kasapulak ngamin nga talaga ti kwarta tapag gatang ko iti diaper ti anak ko. Sige, mangrugi kan nga trabaho aday. Ay, paiso aya nga adda ka no babaunan ninyo, Emma. Ay, babaunan ni Rafi ang manugang nyo ah. Ha? Agraraman nga katulong. Kat awan mo't isweldo na. Anya? Kahit kasano nga rin day tangay. Makaam mo di manugang nyo ah. Kuna na mo't a problema na kanudaitan. Adan aya trabaho na. Awan tatang. Anya? Kahit anya lat kukuha na ijibal na yun ngay. Agtugtugaw kun agid ida ah. Agkuy-kuya ko ijay balay. Isu nga rod ang nagtrabaho ak. Tadimat aggunayon. Manipod dandanin natin nag-itipas dek apag trabahuan na idi. Di mat simbrakan, nagbutangan. Anyan? Kat sa nangalapay lang araw na ti babaunan. Dak amukan ko ana. Manang Emma, agtimplak iti kapim. Ay saan mina? Di nakapagserbyan. Ta saan asyak ti amom? Ha? Ni Rafi lang ti amom dito'y balaywan. Di nakiramraman. Iso adi nakapagserbyan. Kan di nakilablabaan iti badok. Ni, apay ngay manang. Wen, takabailak ti mangilaba iti badok, ading. Nilakay ko na ang ti pagserbyam. Ta iso tinangalakin ka dito'y ababaunan na. Ha? Mina, umay ka man pa itaday bagak. Umayan manong Rafi. Apay? Dua kami kumay ti asawa kapag serbyam. Ngam tangay di na kaya tapag serbyam. Kagudwamot nga rin ti isweldokin ka niya. Ni, apay ngay manong.
Tabasit mo ti aramidam di ti balay. Basit ti nawam, basit ti labaam, ti ilotwam, kan dumapay. Anya? Ay, iyag mo nga rodan ti swildok, tag-awid akon. Pumanawa ko nito balayo. Nay, apay nga yakas ta. Makatawan ti tulagan ta apa nagpay mo kas babaw nan di ti balay. Ngam apay nga yakas ta. Makabulan mo pa laeng. Kat sinaur nakmat ngamin, sasauran nakmat manong. No kas ta nga raw, jak ito din ati suldom. Ta di ka matagtong palit ti tulagan ta. Anya? Kat, kasano langan nga jay diaper kan gatas ta nako. Agpakpakaasi ak manong, itad mo ti swildok. Sige, ure ka gudwalangan ano iso, tagawid akon. Paggatang ko lang iti diaper kan pagplate ang agawid. Ha? O sige, kita no kasanaw, mina. Ay na, nagpintas ka ti asawa ko na ya. Nagmayat nga agkanti pingping mo pa kahit. Apayakas na ka manan. Adaman siguro kayat mo na niya. Iso analailo ka manan. Ni bag may. Nagsuldukan ba ka? Juan, apay aya. Bumulod ako man iti pasuldo ko ni Mina. Makaammo ka nga agdiskitar iti pang pasweldom kan kwa na. Alakanin ba ka? Di ka karagim imaw. Ay basta, awan maitad ko. Paggatang iti bagas da ijay, kanda dumapay akasapulan dito eh. Alamot ka na. Nagpintas ka pa boy. Di nak maala iti lamlam yung Rafi. Kundi katulong ka nga awan mo't pagpasweldom. Ala, saan? Imot. Awan ka idam ita arabi eh. Inak maturog iti salas. Na, kasi ka pa iti adaganas na amang ibaga iti kasta. Ay na, uray awan ka idak, awan maksay kanya. Kay kayat ko ket di pay ah. Awan igatang ko iti diaper kan gatas da anak ko manong. Kanawan pagplite ang agawid. Ay, kasano nga talito yan, Mina? Naragrag ko magnamin di pitakak ading. Kasi anak mata. No hanak nga bayadan, agdarumaklangan. Ha? Ni, saan ah? Ay, no kayat mo, di washing machine minti pagbayad ko kin ka. Mawawit ko kat data nga washing masingan. Wala. Nangina day di ginatang ka. Swerte ano malakom day jay. Nagdagsan. Ado ti awit ko nga baduk. Ay, sige. Agkuyog tan ngagpailay. Tayo nakilako di washing machine, tayo iso ti itid ko kin ka asweldo. Apay nga ilakom ti washing machine. Awan nga rog pagbayad ko ni Mina. Nalakaaya ti may darom. Kay, agilako ka iti kagawaanan. Anyat po sa rentangay no ilakom day jay. Di ka mo ngamin bangto di ti kwartam. Ay, di mo ilako day jay. Saan atila ilaklakom? Kundi karit ka ngamin nga agkatulong kat awan mo't kwartam. Nalastog ka nagsasao. Gaputad da trabahom, tagibas si tanak mo launa ya. Kahit basol ko nga rood na awan trabahom. Awan asim nga asawa. Di nakpay tulungan. Ay, kasalamatan. Di mo't kayat ni bakit ka ang ilakok di washing machine mayadaing. Ala, kasano nga yan? Di, agdarumak nga rodan, idarum kan. Pasensya ka na. Uno, siyak lang tiyawin mo. Ha? Ay, hangka nga mangrabak iti kasta manong. Adala nga rod asawa mon. Kat panawa kong di asawa ka, para kang ka. Kinapuno na, nabayagan na kursunada ka. Inlibad ko lang na ita. Ang agpaisaw, nagpintas ka nga Mina. Ha? Ibagam no kayat na kuno saan, ta panawa kong di asawa. Isunto mo lang awan anak may. Saan sa ama ka anak di asawa? Hanak man nga rabrabakan iti kasta. Taba ka mamati akanyam. Sapay hangka nga narigat nga ayatan, ta adamat ti itsura manong. Patsin lang namin Apay, mangrabraba ka kaya. Saan? Seryoso ka daing. Wanya, kayat na, ta agawin ta ni di lugar niyo. Katanyat pagplete tangay. Agdiskitara ka. Manumad la ti plate tangay. Ne, naimbag man ta nagawid ka, anak ko. Ne,
Adamat ka duam. Uwan nanang, iso ni Rafe, boyfriend ko. Ha? Agmano ak nana. Ada, sumberak kayo. Apay Rafi Barok, kaya't mo ayati anak ko nga uray disgrasya da. Wala na. Sana problema na ita. Ayos lang kanyak. Basta dia kay pay laku maag kakaida ah. Tani, diyak kayat ama ulit tida pasamak iti anak ko. Ha? Awan kaste ag sigurado, Rafi. Taam mo mat a single mom ti anak ko. Wala na. No, kasta ti kunayaw. Ngamne, pasensya kan ata narigat ti panagbiag me. Masapol nga ag kayo iti pagsungrod. Ta kayo ti paglot-loto mi ditoy. Sana problema na ita nana. Sige nga rod. Diyak ipariti panagnaad mo dito'y balay me. Ngam di kay pel ag kakaida kini mina ah. Ag kaida kayon to no ikasarmon ti anak ko. Nagkasatak na kinayat na kamera. Uwan ang ada matanan asawam. Nagpada talaga. Tadamot na anak mo. Ay, Kung saan natamot na pagkaida ni nanang mo. kat aganos ta ah? Agam, ilibas tanto ti agkasilid. Nagrinam tumat ni nanang mo. Kunak nga umakarakitidak no kas dyan nakaturog nga marik nanamay. Talaga nga naridam ni nanang ko, Rafe. Kan di ka madanagan, ta sinaa kong di asawak. Inak to alahanin na iti kauskaw, ta dituyin ti pagyanak. Ha? Agbayso! Way, no kayat mo, kuyugan na, ta duwata amapan mga kalay ti kauskaw. Manjak mat ah. Baka anya pa itarami dan di asawam. Kahit andan jay asawa, manakaw. Awan pa'y nga rod tatang. Madanagan akong. I-post mo lang iti social media. Ipanawagam, amapukpukaw ti asawam. Ni Rafi ti umawag. Hello, Lakay. Hello, Emma. Apay matakas ti purpose mo? Apay missing nga kaya? Ha? Ayan mo nga min aya. Ikatin din pus mo. Ayan mo ko na. Kan kaano ka nga agawid. Intong bigat. Sige, bye. Ha? Ay, Rafi, mabitaang. Hello? Hello? Kasangsangpot mo pa ilang. Apay ngay nga agim impake ka. Papanam. Agabrudak. Anya? Ijay. Kat iji abroda. Inak manggod, tapnawan may bagbagam. Tapno di mo ibagbaga sa dutak. Imbagak ay asadot ka. Saan mo? Mabasak ta panunot mo, Emma. Iso nga agabrudak. Ngamnay, di mo naman ti sweldo. Ta fly now, pay later ti inaplayak. Mabayag sa akto makapaway. Kasano day ta? Adan ay passport mo. Andan, inlakad ko iti limod. Anya? Nagbiitan ngay. Na moderno itan. Automatic kami nun. Biglaan mo day ta ang desisyon mo, Rafi. Insakbay mo kumamat ang imbaga. Talaga adyak imbagbaga tapno maklaat ka. Sige, mapanakaw. Itulod ka nga rod. Sana yun. Kabalak ti agbiyahe asisya. Adagat kastan. Di pala nag-apply, agabroad adagusan. Ano pa'y mati proseso na ita? Kasdamat nga rod ti kunaktatang. Iso alinapdak ngam umapamat. Ngam kunanamat nga inlimot na ti panangilakad na iti papeles na. Sinurot mo kuma. Imposible mat daytan. Di na pala inlaklakan ti papeles na. Agabroad adagusan. Bulilikaw. Nen, dumundin ka, Rafi. Ha? Ni, apa na nang? Di nakawagan iti nanang. Tadi kay pel agasawa iti anak ko. Ha? Dumundin ka. Taagiddaak dito'y abay mo. Tapno mabuhantayan ka. Anya? Nariaknak ngamin idi na minsan. Tadandani ka na pan iji silid ti anak ko. Ti kunam jak nadlaw day jay. Napigsa ti radar ti lapayag ko. Ultimo karasakas ti ipas mangeg ko. Ha? Di mo yakan iti Malaysia ti panagabay ta ang maturog. Tawan madi aka ipapananday to'y. Kaya't kala ang abantayan, Rafe.
Oh, ni ko mga rumina ti abayan nyo sana siyak nana. Siya ka nga rod, apay di ka makaawat. Agyaman ak unay itindanon mo kanya kain san lando. Jaklaim pagarup ama aramid ti asawak ti kasdi kanya. Pero oras siyak. Kasla jakpat yun tinakita ng naglawag. Naka-holding hands da. Very sweet na nga kuy-kuyo. Sandak nakita insan. So nalang tadakadwa da bakit. Nanang siguro di babae di jay. Insan. O sige, mapanakon. Oray taintad kong kadris da. Makamukan na niya taramida minsan. Masyanak lakin ka sa may bagak tinakita. Wan, agyaman ak manunin san lando. Halo Emma, apa yung mawag ka? Awanag ka, di ba, El? Apay nga italasong batang tawag ko. Ha? Apa ya? Parigang harap di signal dito, bro. Abro tarupam, manangal lilaw. Ha? Di ko nagdak ang mo tararamidang, Rafi. Babaeng gayam ni Mina. Iso siguro at pinagdawid mo dito balay. Kampayde, katulong mo. Ang babaeng maggayam. Awan papain mo. Alala, sana pudno reta. Pudno mo itababaw ng langit eh. Nabitlaan at daan kami ti relasyon. Wal, amina kay ma. Ada nagginawatan may. Ang naramit ko ti kasjay, kapoy ti utang ko kinkuana. Kan awan napasama kiti nagbatan may, ta stricta ti inana. Sige, bye. Hello, Emma. Hello. Hindi ko. Itayak pa'y dito'y likudam. Nangagkuti saritaan nyo iti asawam. Adamat gayam asawam. Ay, kuha na. Sinaakon ni Emma. Este, sininaakon ko na kuma. Pumanaw kan. Agi babaro ka. Ngam adamat gayam asawam. Usto gayam ti inaramid ko. Tijak pa nang itulok ang maturog kayo iti may sa asilid. E di dya mo pailaan nakita ka sa balyan tinariyak na. Kasla saan ka mapagtalkan na tao. Ay, kuha. Sininaakon dyan sa awak nana. Awan bibiyang ko no sininaam. Basta pumanaw kan. Tano di ka paila pumanaw. Idaraw ka. Mag-arirere bukam ti anak ko. Anya. Ha? Emma, asawa. Padakon. Sorry Pakawanan na ko ma. Nagsubli akon kin ka. Ala, sombrog ka. Tani, adar aramida. Ha? Anyat ko ang. Agim impake tapumanaw akong dito. Mapanak iji Manila. Taijayan ti pagtrabaho ak. Ha? Hindi nakpanawan adarlain. Promise. Agtrabaho akaw. Kanagsingsing puwit akaw. Basta di nakpanawan. Basta ang trabaho ak iji Manila. Di naklapdan. Tawanan bibiyang mo kanya. Ang sinatan. Anya? Ay, kasyan lang ka di, Emma. Sorry ka din, Pakawanan na ko, ma. Puno, anagyan na kiti balay damina. Awan na pasama kiti nagbatan may. Restricto ti inana. Makamukay ti biyag mo. Insang sangit ko iti kastalang unay, ti panagpakpakaasik kini bakit ko ngampi manaw lata, kat napan nagtrabaho iti sa bali a lugar. Nagsansano ngak iti manuabulan, ngam sana ka na uma anang ay ayo kan kwa na, kat impakitak ti panagbalbaliw ko, babaan ti panagsingsingpat ko. Iso na siyan metlaan kanya kat pinakawan na, kat naornos manan ti amin iti nagbaetan mi. Alakastan, tigayim mo, Rafi. Alagagayam ditan tinagpatinggaan, day tapakasaritaan, dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring, Eli Palacio. Enyornos parity script kaniti drama tigayim yo, Jenna Almoite. Isagsagot matlaang to YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Thank you manan, kada kayo amin. God bless, iti tunggal maysa. Nabara kablaaw para iti tunggal maysa iti naragsak nga aldaw kan oras yo amin. Thank you kada kayo, gapu iti panang tartarabay. Wano panang padpadaan nyo kadag iti amin nga uploads to gayam yo. Ama ng biyanang kan biag ti tao at drama.
Kat sapay la kumata di kay tupulos mauma. Ngam sakbay ti amin makablaawa mampay ni Maripas Natividad, Michelle Chavez, kan Ate Carmen from Aurora, Vega. Kastamatan kan ni Reynaldo Dipano, ni Homer Alamo kan nagiti kakadwana. Manipod man nga rod kani Kabsat Rino sa napunanagan tintay drama kastiti ko nana. Dear man ang biyanang, naimbag nga oras mo. Aday di nobyak, agkasar kami kumaidin ngam bigla nagbaliw ti pangngadeng ko. No apaya nagbaliw, iso ti binsa-binsa historyaan kan ka. Rogyak man nga rod, ti agsalaysay. Anya kay Rino Barok. Nalpasen titulagan pare ti kasaryo itanak kao. Umadanin ti kasaryo. Nakasagana kan? Itanya, tata. Amang ibakla iti responsibilidad mo iti pamilyam Ha? At na trabaho ti anak kao. Ngamsi ka, awan. Isungan niya ti ekspektar mga aramida minto nagasawa kayaw. Siyempre, si kanto tagbali na para laba, para lutaw, para dalaos. Kanunod danton anak yo kaninda, si kantaw ti para awer iti anak yaw. Husto ako ano saan? Uwan tata, husto kayo. Agtinulong kayo. Ayos lang nga oray para balay kantaw. Basta di mo paglabaan kan paglutuan ti anak kao. Tamo mahit nga da trabaho na. Mangan laeng taramidan na no kasjay asumangpait manipod trabaho na. Nawatam. Uwan tata. Apay, manot plano yaw ngagbalin nga anak. Oray upat ahon no inam tata. Anda kayo na ita. Basta si kantaw ti para aw-awer tapno agtultulo iti trabaho ni Linda. Tamo may napintas ti saan na iti trabaho na. Uwan tata, matungpal. Uy, Rino! Ha? Si kamot kayam na ita, Jema. Di ka nabigbigad agos Uray sika, di ka nabigbig adagos. Pimo daw kamot ngamin, Jema. Ay na, gagangay na Tamol ti pagtrab-trabahwak idi. Nakakulungak latan, isapim mo dawak basit. Kunak no asino ti nakatugaw iti malikudan mi alamisaan, si kamot gayam. Umay ka dito yan, men. Tagkakalamisaan tayo. Bagkatam takanam dito yan. Alaman nga ron, ang asino to'y balasitang akadwangay. Ay, anak ko. Ha? Ang tagaya man ng anak mo? Akit, ayan ti asawam nga Awan asawak. Anak ko iti kinabalasang. Anya? Mami, nag-text ni Daddy. Agpawit ka no iti kwarta. 10,000 ka no ti ipawit na. Ala, mangan ka kay din anak ko. Madlaw abak nang tama to'y anak mo Madlaw ang inginahan na iti suot na. Nagumingan pala ng nagadun ti alahas na. Jack ilibak. Ada mabalinda iti biyag. Iso nga amin nakidawon ti anak na, itad na. Iso amin ti manggat-gatang iti kasapulan ni Mimi. Kasta ayan. Saan man nati ama ti anak ko ti pagsaritaan ta? Change topic, please. Ay na, garaw mo. Natairak ka no latta ko na ni Jima. Replyak. Ibagak mo't anak kapimpintas. Ay, Rino. Asino ti katetext mo? Umanisong ka. Ni Kadilinda Anubiam. Saan na lang? Ni Jima akaadalak idi elementarya. Anya, apay nga ron akas tatijar mo ang makitetext. Kas kalamaki, kiki. Ay kat gagangay na Oy, dandanikan mga sawa. Nga makigingin nantil ka pala iti sa balay. Ay, planok na ron nga ipospon pa lang ti kasarmi ko ni Linda nanan. Anya, tapay, ka natulag nga ruden ti kasaryo. Panagkakayo nga ruden inton umay alawas. Agkayo-kayon iti pagsungrud inton kasaryo. Baybayan nyo pala takay kayo. Aguray pa na Apay nga imay ka Rino. Anyat masapul mo.
Sikat ni masapol ko, Jima. Ni, anyat kahit mo asawan? Agayatak ngamin kan ka. Iso nga umaya ko maagaram. No, ada pang nakabalin na. Di mo't umadanin ti kasaryo itinubiam. Ibabawi kong radya kasar. Anya, ala ka? Apay ngay? Diyak manam mo. Tay di nakita ka manan kat nagbaliw mo't ng tiriknak. Sikat kayat ko ako pakasaran. Saan ani Linda? Anya? Ay sus, balasang ni Linda. Ngam siyang saan? Adan anak ko, Rino. Dahil na nga rin tinangayatakin ka, Jima. Di ka addan anak mo. Anya? May mayat gayam tay adda anak na ngam di balasang. Ala, may mayat mo te balasang, ha? Ay, Basta sikat kayat kong asawaan. I-break ko ni Linda. Ta si kaitam ti kalay saktaw. Ala, gustong Linda. Di ka nagsangit. Ubing ka pa'y. Ado pa'y agaram kan ka. Amas nasaysayaat ng siya. Di nakgurguraan Sana balay. Tawan mo't napasama kiti nagdatam ta. Awan ikamat mo kanyak. Kansan tapay mo't anak kasar. May mayatan at ikas to hingam tinagasawa ta sa akto ag babae. Ay, narigat ikas jay. So, maawatan na kuma. Awan mo ka nagbasunan kan ka rin, no? Uwan, ngam nagbaliw nga ro doon tiriknak. Iso asori Di ka kumagimulmulay ti sakit tinagam kanya-kanya. Aklulong ta kumaasaan na data tinaikari pare ti tunggal maysa. Impay ko amin na panagtalag kan panagayat ko kan ka. Mapay ngaya kasta ka. Kasta talaga. Ganun naman gaya. Ato tayo kalugong, pantalon, kan jacket nga intod mo kanyak, kan jay dua sinturong, kan 5 medyas. Isoblik tapno awan to ti iboy-iboy mo. Pura munda kita! Managal lilaw! Traitora nobyo! Ala, di ka nagsangit, Linda. Di mo mabalin nga ikamat ti bagay. Talaga di na kan kayat na dya lalakay. No di na kan kayat. Pag anong kumamot nga ay. Nagsakit tatang. Awanan mo ka nagbasulang. Awanan mo ka nagkurangag. Tainayat ko itikas taunay. Nga mapaya naramid na tikas di kanya. Bay-bay amon. Napintas ka. Uming ka ba'y? Ano na kita gusto ken ka? Makasara kantaw iti kasukat na dya lalakay. Sa bagay, pag anong kumamot ti kasken kuana nga kat awan mo trabaho na. Istambay lang aroday. Nabisyo pa'y. Kanya't maganap mo ken kuana nga Jay kiti padam nga da trabaho na ti pakiasawaam. Tapno adda katulungan magtrabaho anak kao. Rino, pudno ayati damag may papan ka na kayo kini Jima. Kanayon kayo kanong agkuyog. Una nang, tadan nagkinaawatan me. Anya, insukat mo ni Linda kan kwa na. Un, tayo so ti pudno nga ay ayatag. Kan makapaupay mo't ngamin jay ama ni Linda. Nakais-istrikto. Di kam pala nagkaskasari ti anak na nga murog-rog yan nanti makibibiyang ka na kami. Anya, Isa ni Jim at ikasar kaw. Diyak kayato ni Linda. Nagbaaw ti panagayat ko kenkwana, gapo ijay man nakibiyang nga amana. May mayat ni Jima. Oray single mom, taawanan, nagitidadakkel na. Sigurado nga awan to ti makibibiyang ka na kami, into nagasawa kami. unangem. Ay, Nga, adan anak na, kasta ka rin anak. Naitangarod ti nangayatak kenkwana, ti kaadat anak na. anya, kay kayat mo jay adda anak na, ngam jay balasan. Awan madi amakitak dita, tanawayamot. Apay, may parit ayat ti mga saway ti balasang nga ina, nanang. Saan mo't kit di ngam duwan to ti biyag manak ko. Ti kunayo Ang mga no isudan to ti mangbiyag kanyak, nanang. Ha? Anyat kayat mo asawan, Rino. Kay kasanaw,
Dumanon kami, Jima. Pagsasaritaan tayo, ti kasarta. Si Kaman rin, no? Andan ay nakasagana pagkasarta. Adda, tay pagkasaran ni kumaidi kan ni Linda. Dahil jay lang, tara matan tang agkasar. May sa anuang, kan limakit kagudwa ababoy. Ha? Limakit kagudwa nga. Wan talima adadakkel, kan basit di may kanam. Umdas na dyan, tadamat laok na anuang. Ay, mababainak paikit din kan ni Linda. Kasla inagawa kung itinobyo. Ay, sana dahil tati panunutom. Di namat mabalin nga ikamat ni bagina kanyak, tadyak mo't sinagsagi na pulos. Ti may sapi a problema. Manginom ka mo. Kanong? Nalakalangay ka tunay ta abisyo, Jima. Agbalbaliw ako numalpas ti kasarta. Inton malpas pailat kasarta. San ka di mabalin arugyam itan ti panagbalbaliw mo? Sige, mabalin ngam inton may alawas ko ma. Tadapay agkasar no bigat. Ha? Apay ayan no dagkasar? Kat siyempre, makisyatak pa'y mo't For the last time, Jima. Anya? Promise, maudin na ita pa na ginom ka. Ijak ton tiarak. Sigurado ka Uy, promise. Ay, ngam ni Linda, kasanungatan. Ay, ayatan ka mo ngamin. Sorry laangan kan kwa na Sapay kumata maaklon lang tumulaang tiya amin. Uy, nalaka ang makamove on na dyan. Tawan na pasama kiti nagbatan may. Ngam inayat na kamot. Kasanon, no saan tulat ta makailiw-liwag kat kamatan na kan tulat ta? O, raramidan na ti kasta. Di kanto isukat apulos. Si kalaang ti babae iti biyag ko. Si kanti kaudyan kan final di ti pusaw. Apay, talaga nagsinakayaw kan nilindahin san rinaw. Uwin sandal daw. Kat agkasara ko ni ti mabiid. Apay, ada ka di mo kinayat kan nilindahin sa sininamin san? Awan. Ngam namiris ko amay mayat jay adda anak ng asawaag. Ngam jay awan anak na. Anya? Apay ko namin san. Apay san? Bumalasita ngayon dya anak ni Jima. Kabaalan nam ti agaw awer. Aglutaw, agdalos, aglaba, kanda dumapay. Sana na masapula mga hala kami ti babaunan may. Taaddan jay anak ni Jima katulungan may insan. No kaste, mabalinan nga ruman ni Linda insan? Ha? Yan ko lasay mo matindiar mo kaon. Mabalain. Ay katuna. Kung sana na masapula nga ipakadam kanyak, taawan kat nga rin relasyon may. Isa nawaya kalatain san. Anya jay ko naman akaw. Nag-aaram ka ni Naldaw akasinsin ni Rinaw. Wan tatang. Kayat mau, aklo na. No bilang kayat ko, kayat yo kadimat ngagbalin amanugang tatang. Ay katuwa na. Nasingpot-mot ni Naldaw kan nagagay. Uray saan na profesional ngam nadiskarte iti biyag. At iwan na ang adayaw di kasinsin na nga ex-maw. Barang di nakto isukat akas iti inaramid ti kasinsin na tatang. Saan ba't siguro? Hangam tingitingam pa yan ay magtirik nam sakbaya pagsaritaan yaw ti panagkasaryaw. Narigat agdardarasudos anak kao. Uwin tatang. Di may hari. Ang sana taman. Ay, huston, nabanuga kon rino. Kan apay aya nagbartag ka kat kaldawan ti kasarta. Kita man tit suraam. Nakababa pa ta sipar ta pantalon mon. Kan linaslis mon day ta slacks mo. Kan tabadom, bangking tabutonis nan. Aya, inikat ko kami nito ito na dagaang mo kami. Bay-bay amo na bang-bangking ang butones. O bay ka kita nagsala na ba kahit? No, apay mga mina nagbartag ka, kakaldawan ti kasarta. Ni Jima mo, di ka kalig murmuryot na alam ka.
Mau din na siya pa nagbartik ko. Promise. Kaudyanan na talaga na daw. For the last time. Ala. Oh my God. Salat ta. I-request ko ti cha music. Kasano nga agtsatsaka ka matumtumba ka gapo itinalaw sa bartek mo. Kabala. Ala. Oh my God. Sumarunukan tayo na kay baga patukarin na ti cha music. Ay na, ang mamanakaw. Hindi ka sarda, Jima kan Rinaw. Nabarbartak ni Rinaw. Hindi nala ibabay na niya asawa na. Uwin tatang, nadamag kunday ta itay agsapa, idinapanak gimatang ija store. Grabe mo't na diya tao. Maglaki din ata sa anweso tinakagasat mau. Uwin nga rod itala ang maamiris ko. Saan gayam anirino ti rumbang apara kanya? Wala. Napipiyapa di kasinsin na aninal daw ta. Nagagad kan nasingpot na dyan. Awan pa'y bisyo na. Isong agkasar kayo hindi mo tayo. Uwin tatang, plano min atalaga ti agsimpakin ni Naldo. Lalpasan ti kasar ta, Jima. Wan nga rod, kamaudyanan na awanan ti pampanunutan ta. Ay, Wan. Kumusta gayam ti ama ti anak mo? Di mo't baknang na dyan. Wan, apay aya. Akit, kumusta? Mangmangtod mo't lay ti suporta ti putot nagnika. Wan binulan. Nagngina di cellphone ti anak mo. Iso ka di ti gimatang iti dayjay. Wan, agkakangina amin agamit na tajay ama na ti mangmangtod kadagi jay. Sika ngay. Di na kahit ikan. Mangmangtod mo't angam no daddo majak awawatan. Tamangan man niya ti mako na dya asawa na. Siguro nasingpot ti ama ti anak mo. Wan may salakid daw ti anak na itid na adagos. Ay kat mayat nga rod ano kasta. Tano agpalya amang tad iti suporta ti anak na mabalin mo ngay darom. Saan mat kidya nagpalpalya apulos Rumbong lang, Jima. Mimi, ada ka di pa'y allowance mo? Apay ka di tatarino. Ikanak? Ay saanan? Adupay kwartak. Saan ka mutkat dingit kan? Taawan pa'y kwarta kita. Damdamagak laeng no da pa'y allowance mo, anak. Adapay mat. Adupay Bumuludak man nga ron iti kwartam balasang ka. Bayadak taw no da kwartak. Ha? Mano? Oray 1,000 no da. 1,000 pesos. Ay, anya nga iti pang allowance ko no maibus ti na bati. Di awagam ni papam. Ibagam nga 1 kwartamon. Ha? Ngam di mo ibagbaga nga imbagakwan. Di mo saan anaimot ni papam. Saan? Nasingpet day jay. Kanayon nak nga ikaniti kwartak. No agteksak, pawitan na kadagos. Alangaron, dumawat ka, tabuludot pa iti 1,000 muwan. Wan, tata. Apay naglaladot ka, Jima. Ay, kagap-gapo ki health center. Masikugak ka no. Anya, nagsayatan. At danton anak ta. Wan nga rod. Kasanungay. Awan ka di pa'y nastra ka matrabaho. Awan pa iba't nga ro, tayo or-oraya ka pag trabahwak ko ma. Imbabawi dan samot man Agawa am tagbiro kiti panggadam atan at danton anak ta. Win. Hanggang kasanon na awan na talaga ti master ka katrabaho bakal. Kat ikarigatam oran niya trabaho ditan basta da pagsweldoam. Kan basta nadalo sa trabaho. Oraya, damat ipaw-paw itya amat ti anak mo. Anya, ala, di mo pa kibiyangan ti kwarta ti anak ko ata para kan kuha na day chay. Nagado ti ipaw-paw it na para ka ni Mimi. Apay, bukodan na kat amin nagijayan. Nagado nga Ha? Bantayam ta anak ta ata kuyugot ni Meme. Sabten na kano ti amana.
Adan sa itod damana kan kuana. Sige, hanggang namangan kayo ijerwar, ibalkutan daktumatan niya. Kaadwam to ti karnay. Ala, mapang kami nga rodan. Aw-awiram ti anak ta. Di mo iturturugan. Nanang, umayak man. Nay, apa nga isursur-sur mo ta anak mo katrabrabi eh? Di ba't agawi dun da jima kan mimi nanang. Napananda ay Nakisinarak da iti ama ni Mimi. Hanggang manungal dawon adita nagawawid. Kunak no agawid da ita hanggang awan mutan. Anya, apay makisinsin narak daya? Uwan kanayon. Hanggang madanagan akon. Sa bali mutan ti agparparik na kanyak nanang. Anya, awagam ida Di namot sungsung-batan ti awag ko. Kan adda na amwag. Nabalo ka nun sa ngaminan ti ama ti anak na. Anya, Madanagan ak nanang. Abangan mo't no nagsinobyandan. anya, Awagan niyo man ni Jima nanang. Barang sungbatan na kayo. mabit lang nga raw tala ti cellphone ko. Hello, Jima Balasang ko. Sa dino ti ayan nyo ita? Ada kami diti balay ti ama ni Mimi, nanang. Api ka di. Ay, ikwa. Ur-urayan da kayo nga mindarino kan ti anak yo. Kaano kayo nga agawid? Inton bigat nanang. Umay ko alaan ti anak ko. Apay, pangipanam ngay iti anak yo. Ay basta, maman yun to kanirino, nanang. Sige, bye. Sige nga, Rod. Bye. Apay nga alam ti anak ta. Papanan niyo. Agpaaya ka babaunan iji balay ti ama ni Mimi. Alaag tanak ta amangan no mabaybay am. Ibagam tagpay so kanyak. Agpaay ka ababaunan wala niya. Naamwa ka na balong ti ama ni Mimi. Nagsinubyan kayo ka di? Saan? Ngam, planok ti makisinubyan kan kwa na. Tananamnam ay ti biyag ko iti danana. Anya? Ay sana. Anya kamutan. Hindi ka kadagsasawi ti kasta. Bayam, tagtrabaho akong mabigat. Sumurutak ka na insan ko ama pa nagtrabaho. Adasir kan niya trabaho. Pangasim, Ajima, di nakpanawan. Di naksinaan. Ay ayatin ka. Patpatgan kayo iti anak ta. Di mo ipanaw ti anak ta kanya. Mabagtitak ng panawan raga. Ala, kita akpay, nupod nung agbalbaliw kan rino. Aramidam, saan nga iti sa ulaang? Nagdanaga kiti kasta unay, nagbutengak apanawan nagtasawak, iso ngayong karigatak tinagtrabaho. Kaya't kasi na saan na napimanaw. Mawatak matkit di ti asawak no apayadandanin na sulisog, tabasol kumatlaang. Tangamin awan aalis tuwak ngagdiskarte ti pagbiagmi. Ngamita saan la doble no di triple kayo dakpayan para iti pamilyak. Alakastan, tigayem mo, Rino. Alagagayam ditan tinagpatinggaan, day tapakasaritaan, diti drama tayo. Manang Biyanang! Enyornos parity script kaniti drama tigayem yo Jenna Almoite. Isagsagot to YouTube channel Jenna Almoite Drama. Thank you manan kada kayo amin. God bless. Iti tunggal maysa. Kapadasan ni Kabsat Marta sa napudno anagan tintay drama ita. Kumusta kayo manan? Welcome kayo ngagbuyak kinagdangag dito YouTube channel Jenna Almoite Drama. Ngamsak ba iti drama makablaawa mampay ti Pamilya Fausto dita Victoria Tarlac from Ana Patricia Villanueva. Ni Marita Coquia, ken ni Melody Dumaging, kan dagiti agamana akanayon kanong agdangdangag, daroli kan ti anak daan ni Liwliwa. Hello kada kayo amin. Gasto man nga roti ko nani Kabsat Marta. Dear manang biyanang, pay dramak man met dahi ti kapadasak, wano kapadasan ti anak ko. Ti anak ko ngamin ti pagtarayan dahi ti apakasaritaan. At ngamin imuna nagbalin na nobyo ti anak ko, kat Jack Cursonada Apulos. Iso ngayon pamuspusak ti panagsinada. Rogyak man nga rod ti agsalaysay.
Ay na, Erneng lakay. Aglinis ta dito balay ta sumangpet ka no ti anak ta. Ada kadwa na sumangpet. Anya, asinaw ti kadwa na sumangpait. Jay nobyo na ka no. Anya, ay, di ibagbaga na anobyo na, anam-am muna iti pagtrab-trabahwan na. Wen, isong agdalos ta kababain. Ay na, nagrugit to'y balay. Agdalos ka ah. Namanuga ka naggapo iti talaw. Sa kamot lang kami nagdalaw sunada sumangpit a bisita. Di ka pa'y makadalos mo't kami dito balay. Naitala mapan makichistis Mr. Aramidam di ta kakaruba. Maburing ak mangarod nga gigenlatan dito'y balay. Ay kat agdalos ka tapno saan ka maburing. Mala, agdalusak nga rodan ta nagdigusak pa'y numadamdama. Ay, inaksapi agpakulot Ay, sikan tagdalos, tayo nakagpakulot bit. Ay, nagitakit kol-kolot ti una imaw. Agdalos ka kiteng. Apay aya matartaranta ka launay. Apay masapol nga agpakulot ka aya. Wena, tapno napintasak mo ta masangputan jag bali na manugang ta. Anya, apay masapol nga agpapintas ka. Apay, agpaaram kaya ijagbali na manugang mau. Tila sasawamot. Tapno presentable mo da tao Ay na, jak kaya tatagibas si tanda ta tinobyo ta anak ta. Isong agpurmata matitihusto Nanang, tatang, iso ti ibagbagak anobyo kada kayo. Ni Utro. Otro tinagan na, anak ko. O nanang, Palayaw ko lang tutro na Arturo, ti talaga anakan ko. Ay, nagadayumat nga miniti palayaw mo tinagan mo. Mabalin mo nga min aturo ko ma. Jak manam mo ka ni amang ko. Otro matim palayaw na kanyak. Ay, Erneng, lakay mo gayam to'y nobyo na. Tangiwat mo, mamay. Pakaragsakan may ti makaam-amukin ka, otraw. Agyaman na, tata. Mala, aginan na kayo palaan. Ta, amaw ka, nabandog kayo ang nagbiyahe. Tsere, agpulis kayo palaan. Aginan na kayo, ta, agluto kami kaninanang yo iti pangaldawan tayaw. wen tatang, Apay akas jay Erneng. Lakay mo jay nobyo ti anak ta. Kahit, anya ko ba? Isong arot ti kayat na. Ay, utro kede. Otro kon kunam kat amom nga otro ti palayaw jay nobyo na. Inton manggag na ka. Anya nga tati kinayat dya anak ta ijay Wano bak nang nga ta. Angam no bak nang awam maalugan na. Nag-tricycle da maasimungan dito'y balay. Jak amo In kadamaga in tapno mapnag ka. Damagam no baknang. Nakaturog dan samot. Ita, damagan naman nagpaisaw. Kon naklaang mapan kamat, di ka lagbain. Ni Chere kumati ka sa ritak. Palutputak kumaan na imbag ngam nakaturog samot. Kasaritam tao no makariing da. Riingan ta ida no nakalutotan. Ala, tulungan nakit ni ngagluto di tayo tap no malpasan. Dalusam na kita natang sagpaw ta dito isidaan. Ayan jay nobyo manakaw. adda ije balkon nanang. Apay, anyat kinayat mo kan kwa na. Laklakayan, kinaya mo. Ay ayatek ni Utro, wano Arturo nanang. Baknang aya. Ado ti sa ni kwa na, wano negosyo na. Wano pensyona daw. Saan abak nang ni Arturo nanang? Ken saan a pensyonado? Kanya nga rod tinangayatam kang kwa na ngay. Kat saan mat nga iso tay gwapaw. Kunayo ata lumakayan. Ngam idi ka ubingan ni Arturo. Ay nagtaer. Jay nga rod ladawan na idi ubing pa'y tinakainlabak ken kwa na nanang. Anya? Ay, makulkulapan san ti panunot mo anak ko. Nagaduma ti babaraw sa mabalin mapakinayatan. Nga mapay ngay supay. Uray kumano baknang. Ngam saan mo? Ay, anya nga ti masakbayam kang kwana. Agrigat kantuwa ay ti sidong na. Saan nanang? Tanagagat mo't ni Arturo.
Anya trabaho na. Mangalap, nanang. Ijay bye-bye. Saan? Ijay karayan. Mangalap nga. Mangamal ko na ma. Naimbag ano ado ti makamkamalan na. Saan nga agpapada, nanang? No daduma, ado. No maminsan mo't basit. Kahit umanay nga roday ta pagbiyagan niyaw. Ay, ang mga nukurang tupay asidaan nyo ti makamalan na. Uray anyat ibagbagayo. Basta'y ayatek ni Arturo. Isuti kayat ko apaki asawaan. Diya kayat day, Jay. Jay nagan na lang outron ka kasla da problema kang guanan. Ay, wan alaak tuman ti numero ti silpon na. Ah? Apay? Ay, di yung pagsasawan iti text. Ananang, kababae. Saan? Nagkuna pagsasawak. Basta alaak lang. At dala kayat ko adamagan kang kuana. Saan ko nga ungungtan? Naimbag nga oras mo, Kumari Paula. De, si kamot gayam, kumare Marta. Sobra ka, ah. Ay, nahagyaman nak. Ay, nakaumayak tanda umay ko ibagamare. Di mo't, agbirbirok kay ti boyfriend. Ah. Apay, adda maireto maya. Ada, mare. Gwapo nga oray lumakayon. Ha, asino? Ni Arturo. Iso na lang ta sana bak na nga kaskan ka. Nakurapay lang. Uray nakurapay, basta nasingpet ken nagagat, mare. Ay, wun na singpoy dayjay. Kan nagagat nga gamal. Ah, ay sige man, yamamum to kanyak, mare. Ay, ada numero na kanyak mare. Alaam ta text-matem niya. Alaman nga rod ko, mare. Ado, tagar-aram dita. Ngampasig met nga ubing. Alanganin na, tamangan no isukat dakto. Isu aday taman lakay ti padasek. Asino ka din na ito? Siyak ni Paula Arturo. Kaya't kukumati makiamam mo kan makisiningad kan ka. No, mapalin na. Ah, ay katuwan Hehe, day talagayam. Mabalinta ka diti agkita. Wan kaano kin sarino, madam. Nice meeting you, Arturo. Kastamot kin ka, madam. Paula ko namlat ako man kanyak. Di nakmadmadaman. Diya ko nagpalpalikaw pa'y. Tadi, bakit akon? Kan samsambutak ti panawan. Agbirbiro kak iti lifetime partner. Ha? No, kaya't Aywan, adagayam itad ko kan ka. Oh, atoy. Imported adilata. Chocolates kan toothpaste kas kada sabsabon. Pasig nga imported na kita. Impaw it dagiti upat asiman nga anak ko ijay abroad. Ay kat agyaman madam. Este, Paula. Adun tupay ti itad ko kan ka no sumaruno. Allah, kababain saman. Saan? Di kagbabain. Tay ti mabit. Agasawatan. Anya? Saan ka di? Rabak ko lang. Angam no pumut no? Awandakas na. O, adi nanang, para kano kada kayo. Nay, anya dagita? Kan nagapuan na? Inregalo ni Utro, nanang. Sabsabon, toothpaste, kan dildilata. Nananay, itaman pa ya kundi regalo dayjay. Nangalaan na ngay kadagita. Kat, ginatang na siguro, Mabainak mo't amang damag. Nanay, aguray ka. Imported sama dagitaw. Made in sa bali apagilyan mo. Wun siguro, Kat napananan ngay. Nagawi din, tamapan ka no agkamal. Tano adda makamalan na, yag na dito'y balay, tasidaan tayo. Anya? Ano nanay? Adda tataulan ta asaw. Ni, bakit matkan baro? Ay na, da kumari ka taga kabangibang nga ilay. Kadwa na ti anak na baro. Mabitla nga tasabtak idawan. Day tantay mang sarungkarkan ka anak ka. Nay, sangwam ti bisitam Di ka pumampanaw.
Naggapoy di abroad day ta lalaki anak kaw. Ado ti kwarta na. Kan gwapo. Kaubingan na pahi. Siya gayam ni Johnson, mabalin ka diti umay agaram, ading. Ha? Kuha, pasensya kan. Ngam addan nobyo. Saan kayo pa mo nagkasar? Isa mabalin ko lahat ti agaram, ah. Ha? Aywan, sabong parakan ka, ading Cherry. Agyamanak. Aguray ka. Itikas na akin na taer mo. Awan pa'y nobyam. Awan, ading. Sana kami naman agaram. Italang, tainreto na katiinak kanyak. Anya? Sabay ko ma, tadapan na kaikarikin ka, ading Cherry. Amo na matgayam nga addan nobyo. Ngam agaram pa'y lang. Akat, maana ano kumaya? Saan kayo pa'y mo't nagkasar ka ni Utraw? May mayama lang nga dayo ni Johnson na pakiasawa ama. Ngamday jay nga Arturo. Nanang. Apay awan sumgar adut-dut mo aya ka ni Johnson. Nagdagulit nga rod. Chat at chat kanyak. Uray rabrabi, umawag. Mangipanagnak at talaga nga agayat unayan kan ka. Aklunam kay din. Anya, kat ni utro nga eh. Bay amon day jay. Saan kay mo lang agbagay? Ni Johnson, ti may bagay kan ka. Sa bagay, nataer. Kan madlaw na singput. Iso nga ron nga aklunam mon. Tano agsubli ija abroad day jay. Adun to ti kwartayo. Anyat ibagak ngay kin ni utro. Sinaa mo na. Isunto mo lang agbababae. Ha? Agbababae nga? Sasawan niyo matnanang. Kawan, ararman na di gayim ko. Ni Nanam a Paula. Mabitla nga. Ipabasak dagiti chat mi kan ni Paula. Isistoryaan na dito iti maipapan ka ni Utro. Makilkilig. Takanayon ka no ti panagkuyog da. Anya? Apay nga yakastamot ng ti ibagbagam, Cherry. Awan mo't maday nga inaramid ko. At damat gayam sa bali a babae akakuykuyog mo, utro. Ha? Asino, Mike? Di kan agliba ni Nana Paula. Ha? Ay na, gayam ko lang na ijay. Iso tinakigayam kanyak. Iso abagbagayak lang mo't Jak mo't inaram. Nagkuyog kami lay tinamitlaw. Isaw ti mangilibre kanyak. Jak kaya ta panunutan na asuplado isa magbagayak latan. Basta, agsinatan utro. Da kayon ti agasawa. Tagbiro kak matin iti sabali apaki asawa. Anya, ay san sikat ti ay ayatag Cherry. Di nakadisinaan Basta agsinatan, period. Nagsakit ti marukong ko, Paula. Sininaanak ni Cherry ajak amo ti pudno arason. Nagrabaw ba't ngamin arason di ibagbakana. Ala, di ka nagsangit, Arturo. Ina. Adaak lang dito eh. Saan ka abaybayan? Siyak, ti mangandingay kan ka. Kaya't ko tagbartag, Paula. Sige, agsangutan no kayat mo. Duata nga agsiyak. Simat ni Utraw. Basta sininaan matlatan ni Cherry. Talaga kasta. Mayat kit di tanaka-amirisan dyan anak ta. Aywan, agsagana ka ta dumano ng na Johnson inton bigat. Ikasar na kanon ti anak ta. Anya, ikasar na adago saan? Nabit na pa'y matla na gayan ayat. Mabalinan day jay. Oray ta nabayagan nga gamam mo kami iti inana. Amok ti ugali ti inana. Nasingpet, nagagat, kan nanakman na tao. Na, kahit apay, di inana ayat ti mga sawa iti anak ta. Ay na, talaga nakapoy ti pan nakaawat mo, Irneng. Ti kayat ko asawan, amok ti ina ni Johnson, nasingpet, pagwadan a tao. Automatic mo na, akas ka ni Johnson, timawid iti ugali ti inana.
Masigurado nga raw. Sa nagapunta na singpet tinaganak at nasingpet medkan sa anak. Ay, adaman kasta ngam saan nga amin. Agduduma at ugali ti tao. Ay, basta. Madlaw man nasing po ni Johnson. Panagbadbado na langan ka, madlaw na nakam. Natulagan ti kasarta, Cherry. Wen Janson, jak ni namnama asikat ti makagasat ko. Talaga kasta ni gasat. Ado ti saan ang mapakpakadaan na dumteng iti biyag ti may sa tao. Wen nga rod, kat, agabrod ka kadimanan, kalpasan ti kasarta? Makitan to, dependen to iti sitwasyon. Kumusta nga tan ti anak ta, iti sidong na dyan sound? Di naman tumayag pasir dito balayan. Busy da pala siguro ang aghan-honeymoon. Honeymoon pala ang kit nabayag mo tan analpas ti kasarda. Mano apulan ng tinapalabas. Kat ang mga no kaya da surpresaan da ta. Anya tamom, nor-urayan da nga agsikog ni Cherry sa dan to agpakita. Di naman lang may sumarungkaran. Anya nga talaunay ay at ipakakumkumikuman da. Sarong karak kumadana ng kantatang Janson, kailiw ko idan. Di ka rumor dito bala, Cherry. Padasam ti rumor ta makaraman ka man ng kanyak. Apay ayang nga ultimo ipapan ko ijay balay dananang kat iparit mo. Hamok apag pampambar mo la dananang mo. Ngam kinapudno na. Makisinarak kay tila kay nga ex mo. Unay kamutan, nagalas mat ti pagkitkitaam kanya kon. Apay, awan pa nagtalok mo kanyak nga asawam. Awan. Marigat tagtaltalakitan taadon ti ampang itaapanawon. Di nakiramraman ata sa anak mat nga ampang. Anya asaan? Kat no inaram ka lang na midwa, inaklon na kadagusan. Amok a weakness mo ti lalaki. Iso nga awan panagtalit ko ken ka. Anya, yag mo nga ro ti cellphone ko, tawagak dananang. Awan ang ti cellphone ko. Inlako kaun. Igatang ko iti bagas. Awan bagastan. Anya, Amo mo, tadya akong nag-abroad. Tadi ka kaya ta panawan. Ta sigurado ngay sukatnak no panawan ka. Kanjak mo't makatrabaho, tadyak kayat ti pumanaw dito balay. Masapula mabantayan ka anay bag. Tanay, amangan na da pa umayam alalaki dito balay. anya. Kumusta ka dito yan ngay anak ko? Di kay mamumay je balayan. Agyaman nagtimay kayo nanang. Nini. Agsangit ka matang. Kanape akas ta tilangam. Naguunag dagita matam. Nagkutong ka. Wano aginaw ka. Sana nang kanayo na kamapuyatan. Takanayon ti panagapamikin ni Janson. Anya? Uray rabrabi, apapaanak. Agimimon iti angin. Awan matrumba nga pagimunan na. Ngam tila ibagbaga na. Pagimunan na ti ex ko. Kandag iti lalaki ang makita na makasaritag dita parangan. Anya? No kasta? Naimon ni Janson? Wala na. Manjakon. Jak kayat dito yan. Yawid ako, nanang. Ay, kwa. Apay kabkabilan na kaya. Wala. Kanayo na. Agbababawi ka na kiasawa kan kwa na nanang. Da kayon tumang amin. Ha? Dinurugan dakto mata mga klon kan kwa na ide. Anya nga ita. Ni Arturo lang ko man tinakiasawa ide. Ay, awanan na. Nagkasardan ka ni Paula. Kanayon, ti pa nagturda ija abroad. Nakaragragsak da nga road, tunggal masabat ko ida. Da kayon tumang amin. Baso nyo da ito eh. Baso nyo nanang. Sinidirnak nga rod anak ko kat jaklatan nagtagtagarita punno man. Nulabsen tagsarita kaslasyak tinangisagmak iti anak ko. Tayin daldal ko iti san namat unay nga amam mo alalaki. Inyo man kung nga rod kanya balayan tararamidan ta anak na iti anak mi. Kaya't nagsasarita kami amin. Sinaan ko man tanak ko ti asawa ng nagkarimat ngagbalbaliwan ti manugang ko. Kat di na naramidan ti inaramid na iti anak ko. Ket kasi na iniinot mata nagbalbaliw ti manugang mi.
agingga ana danday ti tallo nga anak. Katita naragsakdan asa nga pamilya. Alakastan, tigayim mo, Marta. Alaga gayam ditan tinagpatinggaan, di tapakasaritaan, dito'y drama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring, Eli Palacio. Enyornos para iti script kaniti drama to gayamyo Jenna Almoite. Thank you manan kada kayo amin. God bless iti tunggal maysa. Hello gagayam, kumusta iti tunggal maysa? Welcome kayo kanayon dito YouTube channel Jenna Almoite Drama. Ngagbuya ka nagdangag kadagiti drama may patpatangata nga manang biyanang kan biyag ti tao at drama. Ket salamat iti kanayo nakadayo. Sakbay man ti drama makablaawa mampay dagiti sumaganad. Da Nelson Bulido, kabayatan ti panagmulmula na iti sibuyas. Ni Aldo Tagi, Ivy Gutierrez kan Mark Jerome Rivera. Manipod man nga rod kanikab sa tesa sa napod na nagan tintay drama kasto iti konana. Dear manang biyanang, naimbag nga oras mo. Gapoy ti kinarigat ti panagbiag pimanawak iti lugar mi, kat nakipagnaedak iti balay ti ulitag ko. Iso na lang ang tanatayan ni uncle ko, isa ti asawa na ti kabalay kon. Nabayag ang nakipagnaedak kadakwada, iso kasla dadakkel kumatan nida. Siyak tay babae a super arte. Sa anak met asigod anarte. Ngam idin nakanobyo akita dakwarta na nagbalinak meten anarte. Rogyak man nga rod ti agsalaysay. Anti Mare, ada kumadawat nga pabor kanyayo. Anya day tate sa balasang ko. Amok nga nasingpat ka. Agpada kayo iti daddy uncle ko nga asawam nga nasingpat. Iso nga amok nga maawatan nak ante kan. Siyempre, mapatganak siguro. Anya day taya. Kwa, tangay na bayagak matan nga makiiyan kanya yo ante. Kathanak matan nga sabsabali kanya yon. Kasla anak dak matan, di ba? Un ate sa. Adda nga minjay na ibaga idi ni uncle, idi na biyag pailaang. Ano, kayat ko kano ti agipatakder iti balay konto, kat mabalin ka namat itabakante nga pa sa tilo-tiyo. Ay katun awan problema dita. Ngamapay, addan aya pagbalay mo. Owen ante, adan, tajay boyfriend ko ti bahala ita. Anya, Iso nga no mayat kayo nga ito ti pagpatakdaran me, rugian men. panagkunak, nasaysayaat no agkasar kayo pa'y nga umuna, Tessa. Ay, maudi ka no mati kasar ante. Ay, pasensya kan balasang ko, Saan ko maamasasair tiriknam? Ngamjak mapatgantikid daw mo. Aging gaadi kay pa'y nagkasar itinopyo. Ay, sige nga rod ante. Ayos lang matkit di. Apay ngamin nga ipilit mo nga ijay ti pagipatakderan tayo ti balay. Kat awan mo dagam ijay, Tessa. Ada nga rod di imbaga ni uncle ko idinabiyag pay lang. Mabalin ka no ti agipatakder ijay no kayat ko. Ngam ko namat di asawa na nga ang kasarta pay ka no. Bay-bay hamon no di na kayat. At damat ka din nakita kalutay. Marang matawaran pa'y na jay. Ayan na nga data nga banda. Dito imatla lugar. 5 minutos ti mapagna manipod iji balayo kadantim. Ay, mayat nga rod at asidagmat lang. Karubatan tumatlaang ni antek. Ay na, napintas to siguro ti pagbalinan ti mar-aramid a balayo, Maritesa. Ay, uwan na amare. To istores. Kusina kan salas ije baba. Kat pasigmat nga kwarto ije nga to. Kan pa ikak to iti teres na. Ay, wow! Nagpintasan. Ay, naimbag ka pa At danton balayo kinilakay mo. Naimbag ata ni Alfonso tinatumpungak. Tano sa bali lang, Baka mangurkura nga sakpay lang ngaging ganatad ta. Naimbag ka pa Dakayon ton ti kapintasan iti balay dito'y lugar tayo. Haanmat. Ay, bagbaga pa kit din nila kaya ko nga pa. Kana iti swimming pool. Hanan ko nak, tagastos lang.
Aya, apay, anya trabaho nila kayo mo. Ay, hindi. Ay, iti komporme. Aya, ay na, nakaapapal ka, mare. Napintasan ti biyag mo. Saan kan ang makipurpurdiya akas kada kani? Ay na, si kamat. Gagangay na Katagbiro kamat ngamin itibak ng atap no pumentas matibiyag mo nga kaslakan ya. Ay na, baybay aman tabak nang. Uray saan abak nang, basta na singpet kuma. Kan ayaten nak aginggat inggana. Ay sus, practical ang tibiyag tadtan. Urahan mo nga ayatan basta big time. Aklo nam kay din. Ma-practice mat ni ayat o no masursuro nga kunada. Tessa, honey, mapanakaon. Ay, agananad ka, hane. Agan-anad ka mo, tanay. Kat kano ka manan nga ag-awid ngay. Intun lo may alawas manan, Aywan, ginatang ko amin na materialis ti mararamin abaleta. Ilutwam to nagiti trabador, wan. Sure, hane. Kan, at iti alawas mo. Ay, na. Thank you, Alfonso. Honey, I love you. I love you too, Tessa asawa. Magdamagak manen, Tessa. Kaano ti plano yu apan nagkasar iti nobyong balasang ko? Balay nga rod ka no, te ununaan may nga ramidan, ante. Sumarunon to data kasar. Oray saan nga yung grande, Oray simple laeng. Ha? Anyat serbim nga kasar nga no simple laang. May mayat ano yung grande tap no hape. Kan may mayat no ada balay me. Numalpas te kasar me. Tap no lumasin kami nga dagdagusan. Ay uwan, hangkayon nga aglutluton niyan te taag pa dilibra kay te kanan tayo. Kakaiso na nga ini kanak de boyfriend ko iti kwartak. Iso nga agpa-deliver tayo man iti kanan tayo. Han kayon nga aglutluton niya. Ay katala, makaamu ka balasang ko. Lumabasak pa, Maritesa. Ne, papanamanan nga mare. Kat as usual, inakmanan makitangdan nga agdalos. Ay, naimbag lakit din ta. Nag-retire ako iti kasta nga trabaho. Uwan nga rod, naimbag ka pa Nakabanikas ka laangan dito yung paraangan nyo. Or-orayak nga min jay impa-deliver ko nga makan. Iso ti ipakan ko kadagi jay trabaho. Kanan may matanakan ni antek. Ante, urnungan nyo amin nga murang tayo ta umay aglaba ni Mariang. Apay. Katangda na ka. Hanga kayat gamin na Alfonso nga agbanban nugak. Iso nga ipalabak man nagidya murang tayo. Anya? Kakaiso na nga dahin tadya boyfriend ko nga pagtangdan ko nga aglaba. Saan mo't anarigat at trabaho ti aglaba balasang ko? Imbes apanangdan mo, urnungan Ay na ante, amok tar aramidak. Iso nga handak man nga isursuro. Anya pa lang ti urno nga kaya katadamatan balay me ni Alfonso. Kati agbalin nga anak yun to Isa ganaan nyo. Nilakay kon ti makamuidtan. Iso ti agurno nga haan nga siyak. Anyat serbite itad na nga kwarta kanyak ngay no hang ko nga gastusan. Parparigatak kay din ti bagbagi kaon. Ante, tangay na alpas matanti balay me kani Alfonso. Agihan kami ijayan. Panawan na ko, Tessa. Hanga bale, ante, ta si daglang mati balay yung manipod ijay. Kan, haan yung matgamin nga kayat idi nga ito ti pagpatakdaran may ti balay. Ngamahan nga balin, baka pampanunutan niyo nga maditinakam ko. Haan, ante. Ti punto, kat nasaysaya at no agkasar kayo pa'y ko mga umuna. Uwan, ante. Sumarunong nga ro dita nga mapasamakan. Sapay masikukan. Kati somat. Igidan mento na dya kasarno pabunyagan mi dato ipas ngay ko nga ubiyang. Naimbag nga oras mo tisa. Naidakil mo tachamon. Uwan leta, dandan ak nga minan ag-anak. Ay, iso mga lagayam. Ay wan,
umaya man naglakoy tinateng. Mangkita kan itigatangam. Agdudumaan nateng tuy karga ti basket kaw. Adda pang pakbet. Adda pa'y bukal ti kardis ditaken daduma pa'y. Ay, pasensya kan letang ijay grocery ijay multi paggatgatang ako ni tinatang. Ha? May maya mala na ito ya, tapris ko. Kan nalalaka pa'y. Ay, han, may maya ti jamol. Tamas presentable nga paggatangan ni ijay. Kan sigurado nga napintas tila ko da ijay. Nalatak nga mul ko naman. Iso nga sigurado nga quality amin nga lako da ijay. Ha? Iso nga pasensya kan niya, leta. Hanak nga gumatang itilakom. Hello, Maritesa. Umayak man naglako. Ni, aglaklako ka matan, Lloyda. Wen, tani, awan mo't pakipurdiyaanan. Iso nga aglako-lako akman kitdi. Anya nga imat dagita lakom. Agduduma, adda sabon, kartib, sagaysay, kun adda pa'y gayam paypay. Di mo't mahilig kang agpaypay. Apag iso, tay paboritong akulor daytoy, violet. Bagbagay mo daytoy apaypay. Ay, hanakon nga agpay-pay-pay. Ha? Ada nga minan aircon me. Iso nga hanakon nga agpay-pay-pay. Anya? Kat usaram ano kas jay arumwar ka? Ay, damat portable fan nga usarak no, kasya nga rumwarak. Ha? Ay? Talagaan na upgrade amin na gamit mo na, Tessa. Hanga pa nagpalastog ta, hangko nga ugalit agpalpalangguad. Ngam, ay, hamat gamin nga maliklik anti pa nagbaknang ko. Ha? Dahito nga rod wall clock di gatanga mo. Hanak nga agpalpalastog, kunak manan ngam kagat-gatang ko itirilok. Iso nga hangko ang kasapulan data. Agbalor ititin kay datirilok. Dati man akidam. Wow! Nagpintas mat day ta arilon? Ay, embag ka pa eh. Talaga aswertem ta nakatumpong ka iti big time nga asawa. Ado ate agkras kanya na, kanila kay ko. Ado dagiti agkamkamat kanya na. Ngam siyak ti type na, siyak ti pinili na, ta siyak kano lang ti love na. Ay na, nag-cute ti anak mo, Tessa. Nan, ubag man man. Ay, Hana, agat lingat ka. Kadigdigos ta anak ko, ubam kay tin. Yung kapay matagdigos Ay, Baka nga may naguyak, no, makalang abi tinabang si kamot. Sa anak mo't anabang naglingotak labas si. Kanhan mo nga iyas asidig tangiwat mo itaro pati anak ko, Masang awam. Hangkan samat nga nagtutbras. Ay una yan. Ala, yung kagdigos kit din. No, kayat mo nga maubat anak ko, agdigos kapay niya. Pasensya ka na, hanak nga agin aarte ngam para iti anak ko ti pampanunota. Uy, Tessa! Umay ka gumatang iti lako! Ni, Leta! Adamatan pwesto mitiwagwagan ito'y sentro. Uno, makitang tangdan kalaang. Sales lady kay toy. Abangan, di ni kabagis ko na ito ngam sinublat ko. Di na mangamin kaya atay. Umay kagpili ni tibado ti ubeng. Ado tinyo arrival abado ti maladaga di toy. Igatangam dyan na mo. Ay, hangko nga pagbadoan iti wagwag dyan anak ko, Leta. Ni, napintas mo dagiti lakok. Brand new pa dagita daduma, At dapat tag-price da na kita. Labam la dagita. Anan, brand new te, ipapabado kay anak ko. Baka nga may nag-allergy no, wag-wag te ibado na. Kailabam, oray malabaan data, wag-wag lagta. Sige, mapanakunta ne. Baka agsang-sangitan dyan ako nga imbatik ka niya antek. Grabe nga ro tinagbaliwan da di agayim ko. Manipod na ki asaway ti adda mabalin na lita. Nalabos mo day di atisa. Kunang mo ilan nakaraman nga niyan. Karugi na pa'y ka dagiti wagwagalako kon. Ay na, saan la dagiti lakom ti karugit na. Uray dagiti lakok. Liblib yan na laangan. Upgraded nga min aminin akagawaan na. Ay, sa bagay napintas mo nga min di balaynan. Pati taraon na. In-upgrade nan.
Saanin nga agsidsida iti saluyot ken okra, wenno anya pay anateng dita, pasig akar ni ti sidsidaan na itan. Di na mo tinasaya at makan no kasta. Nagitintupay na dumababa nang natang ti kaya da si daan. Un nga rod di pay agluton tapasig a-deliver dagiti taraon na. Ay, anyan. Nala, biyag na makidi da ita. Narigat na biyangan. Tiladyak magustuhan, tagibasitan na dagiti lakok. Kadurman na mutan. Un nga rod kunamutlan asino akabaknangan nun. Nagbaliwan anaming pinsan jay gayim ko. Tessa, kita ba si Ter Aramidem balasang ko? Tanay, makaliplipat kansan. Makaliplipat ngay bagbagay umat ante. Wan tanay, nagbalbaliw kamutan. Kunamutlan asino kan akabaknangan, Tessa. Ha? Ado ti mangibagbaga nagbalbaliw ka kanon. Kadurman mo pa yun ti makistorya kadagiti kalukaran tayo. Asino mat ngamin ti hanga madurman. Nagbabangsit da. Handa pa nga agtututbras. Kurkursing da. Handa nga agdigdigus. Kita ba si ti panagsasaumbalasang ko. Sana nasaya at ti kastangar aramidem. Paglastog mo mutan ti panagduras ti biyag mo. Sana kasta nasaysaya at matlaeng no agtalinaed ka na pakumbaba. Di ka agpalpalangguad tamadi ti kasta. Ay na. Awan bibiyang ko iti ibagada. Basta siya hanak agtaktakaw. Hanak agkupkupit. Pagrigrigatan di asawak ti kwarta me. Awan matisagsagasaan mi nga sa bali nga tao. Asino kumadagita? Isudaya ti pakibagayak. No, handa nga kaya ti ugali, kaan laang. Awan bibiyang ko. Hanmat nga isuda ti mang pakpakan kanyak. Tessa, bakit? Agawid ka pa lang inyo balay dantem. Dua kayo iti anak ta. Ni, apay nga pag-awidan na kay Jengay. Sumangpot ngamin na kita'y kakabangyak manipon abroad. Kan umay na kiti dadakkel ko. Kat, anya ko mga inumay da. Mayat kay di ano adakid toy. Tapno mamamok matisuda. Iyam amukan tumatlaeng. Awan ngamin pagturugan da. Ipausar ko ti silid ta. Tayo jay salas ti pagturugak. Anya? Akat umay ka nga ron mat ije balay da antek Datayon ti mapan ijay. Uy, sumarunwag to. Basta umuna kayo ng mapanijay. Di kay pala umay dito iwain. Orayem ti text ko. No mabalin yun ti umay dito balay. Mabasak itay ijay balay yo, Tessa. Kunam nga ado ti bisita yo akakabagyan ni Alfonso. Ngam awan mo't ado atao ijay. May samot la babae ti adda ijay. Padak abakot. Ni, ay, baka isunday jay na nang naante. Apay, di ka mapan ijay. Tapno maam-am mong mat jay katugangam. Di mon sapay nakitkita apulos. Ay, talaga nga haan Taada yung mat ngamin jay lugar da ante. Kating kakitaan Ay, urayak pa'y ati text ni Alfonso. Kuna na ngamin nga urayak ti signal na no mabalin kon ti mapan ijay unuhaan pa'y. Nay, apay masapul aya. Isumat ngamin ti imbaga na kanyak. Aya, ang madlaw abak ng jay inana sika. No inana day jay Napudaw kan nalukmag a babae. Di kulur ti buok na. Kan nagado ti alahas na. Aya? Kaslamot dunya ti langana. Apay, talaga abak ng da Alfonso. Katuan ta nakapatakder kami nga ro diti balay me ante. Kat kaano nga'y ateksan na ka ni Alfonso. Wano data ti pumasyar ijay. Tapno maam-amok mo ti ina ti asawam. No ngay agungat na Alfonso. Awan pa'y matgamin text na no mabalin konti agawi di jay. Ay bay ang tateks na. Mapantakit di. Mga wita iti nateng apasalubong ta ken prutas. Naimbag nga oras mo kabsat. O may kami man. Ha? Sino kayo? Asawa ni Alfonso to'y kadwat.
kaanak ka. Di Tessa, kan anak dato'y ubana. Ha? Asawa? Salawasaw kamat abak-bakatan. Ha? Anya nga asawa? Katno siya ti asawa ni Alfonso. Anya? Alfonso! Umay ka man ditoy! Alfonso, honey! Ibatan nak, Alfonso! Kandi mo papanawon dagidya at tao. Tasaan kami pa'y analpas. Hari, agparbang ka kuma. Anya ka kari, pimanaw dalang arudan. Apay alinuko nak, Alfonso. Hani, jak ay ayatan da dya babae. Si katilaw ko.